cartón de papel de baño y adentro lo único que tiene es ¿cómo se llama? Lo único que tiene es algodón. Y entonces este es un iniciador de fogata. Fíjense el tiempo que dura prendido. Nada más el algodón, ¿no tiene otra cosa el algodón? El algodón tiene parafina. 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 ¿Sale? Y entonces esto me va a dar oportunidad a que con un muy bajo costo yo pueda encender una fogata, porque aunque tenga un solo cerillo para prender esta cosa, el tiempo, vean el tiempo que va a durar en consumir. O el encendedor, porque no te quemes el dedo. Ajá, y entonces yo lo puedo poner abajo. ¿Cuánto duró? Y ya la fogata, ya se prendió. Sí. Entonces, aunque tenga yo madera medio mojada, tengo la oportunidad de que con un iniciador de fogata muy barato, o sea, ¿cuánto les puede costar hacer esta cosa? Es un cono de papel de baño y algodón. Y lo único que está puesto es sumergido en parafina. Se puede mojar y no le va a pasar nada. Nada más lo que abro es que la abro como galleta para que descubra el algodón. Ajá. Se puede mojar y no le pasa nada. La abro como galleta y lo que puedo hacer es que esta cosa la enciendo y va a ser, por ejemplo, la enciendo. Aunque se hubiera mojado, cuando la abro, prende. Pues queda lo seco. Porque me va a destapar la parte seca. Es impermeable, ¿no? Así es. Que entre el agua al centro. El agua al centro. O se va a estar seco. Ajá. Y entonces esto me va a dar la oportunidad de tener otro iniciador de fogata. Muy barato. Este ferrocerio está hecho de algunos metales. ¿Va? Y lo que tiene es que va a hacer chispa con un cuchillo o con un metal. ¿Sale? Con un metal, contra un metal va a hacer chispa. A diferencia de le dicen muchos que es un pedernal, pero no. Este es ferrocerio y el pedernal es una roca que puede ser sílex. ¿Qué tiene mineral de Sí, que tiene un mineral de hierro que lo que va a hacer es que al momento de impactar con otra roca del mismo mineral o con un metal va a sacar una chispa. Ajá. Y va a encender. Entonces, por ejemplo, este ferrocerio lo que voy a hacer es, este es un iniciador de fogata también. Y solo son bolitas de algodón con vaselina de bebé. Vaselina normal. Algodón con vaselina. Ajá. Y solo necesita una chispa para encender. Y se va con vaselina. Y ese me va a durar, fíjense cuánto va a durar Ajá. Con eso me es suficiente para que con una sola chispa y con un ferrocerio encendí eso. Está lloviendo. Si tienes agua donde vas a prender la fogata. ¿Eso qué es? Carburo. Si tienes agua y supongamos que le dices a los chicos, voy a prenderla mojada sobre el agua. Los chicos no tienen ni idea de que el fuego es así como que si tengo fuego, ¿con qué lo apago? Con agua. ¿No? Pero no se dan idea de que el fuego puede hacer, y el agua en combinación con eso pueden hacer que siga habiendo fuego. ¿Sale? Entonces ahorita con tu pedernal, bueno, con el pedernal, jefe, le enciendes. ¿Sale? Tú ya sabes cómo. Mira, el pedernal lo vas a agarrar, el ferrocerio lo vas a agarrar así y le vas a dar aquí. Con el canto, con esto de aquí, cuando está dentado, le das aquí. ¿Viste? Fíjate, le vamos a poner agua y ahorita que suelte el gas, luego le echas. ¿Y está listo? Va, espérame. Primero le vamos a echar agua. ¿Vas? ¡Oh!